sabab nan indak sasuai manuruik adat. Padanan dari sumba iyolah jangga ataupun senjang. Adopun yang dimakasuik bana jo kato sumbang iyolah suatu laku atau tingkah laku buruak, tacacek jo tacaliak, bahkan alah sampai bana kapado nan salah. Hadirin yang kami hormati, ikolah sumbang duo baleh, pasambahan siswa SMP Negeri 5 Padang. Salamaik manyaksikan. Lah, sudah, buliah deh. Sumbang nan partamo, sumbang kato. Oi, Tio! Caliak pil batang, ah. Ndak doh. Bili bana, Mak. Tu baa, Dang? Mancaliak tu deh nyo. Yo, tu baa, ngatur-ngatur deh. Oh. Ondeh-mandeh, sumbang dicaliak urang, bakatolah jo lamak lambuik. Duduak dietong ciek-ciek, nak paham makasuik urang. Ijan marundiang di urang batu, jan manyolong kato urang tuo, danga dulu surang-surang. Ijan manyabik kumbang wakatu makan, manjuek mati dakek si sakik, nan tapuji mintak utang dakek nan rami. Lai mangarati tu? Lai, Uni. Kok lai mangarati, mapan lah. Mintak maaf yo, Tio. Iyo, kawan. Atau ndak si paja tu, manga paja tu, inyo nak mangecek, nak tampuang ka santiangnyo doh. Apo tu? Inyo tu nak, ayo. Caronyo tu rancak, tu satu tingkah laku. Ondeh-mandeh, manga nak bagi duduak waktu iko ko? Sumbang dicaliak urang, nak sopan bagi barisi tu basingkuang, nak basingkuang untuak laki-laki doh. Apo lai macam ko batagak kaki di ateh lutuik, di ateh kursi. Baiklah rapekan panggo teh arek-arek. Mun itu adek barisi dadang Minang. Lai paham tu? Lai, Uni. Tolong sampai duduak ko iyo. Ya, awas, awas, den. Astagfirullahaladzim, manga nak gadih jalan itu tu? Sumbang bana dicaliak dek urang, bajalan musti bakawan, paling kurang jo paja ketek. Usah bajalan mangandai-ngandai, bajalan mansau mangantong-kantongkan. Usah bajalan mangandai-ngandai. Ikan tapijak, ikan badai. Lai mangarati tu, Diak? Tahu ang gosip terkini? Ndak tahu deh. Wih, rancak di gosip ini. Apo? Paja tu, inyo gosip bego. Astagfirullahalazim. Manga nak gadih tagak macam iko ko? Usah managak di tantang janjang atau turun janjang. Usah tagak di tapi labuah, kalau ndak ado nan ka dinanti. Apo lai batagak pinggang dek iko, ha? Sumbang dicaliak dek urang. Apo lai kalau kalian tagak samo laki-laki yang bukan muhrim. Lai mangarati tu? Eloklah tagak tu lai. Tapi, awak kan satu kelompok, Nabi. Awak satu kelompok, Bi. Astagfirullah, pamana gadih madok model itu? Pamana madok ka bawah, pamadok arah balakang, pamatian diri surang, lapang pai ka rumah urang. Jan manantang mato urang jantan, bia pandang ka nan lain, manakuah madok ka bawah, jan mangarati tu. Ni Lutfia, apo kecek ibu tu tadi? Apo tu? Batu, manga tu? Kawan, kawan, sasiek mananyo tu. Jadi mah, kecek ibu tu kapatang. Ado anak kelas sabalah, nyo bacakak jo kelas sabalah, tu masuak BK nyo. Nyo ndak ngaku doh. Urang lah tahu, urang lah tahu. Ondeh-mandeh, baa kawan batanyo macam itu tu? Barundiang sasudah makan, batanyo salapeh tagak, nyampang tasasek di rantau urang, jan batanyo bakandak-kandak. Elok-elok batanyo tu, ciek-ciek batanyo tu, bia tantu apo yang ditanyo. Lai mangarati kawan-kawan? Ondeh, manga manjawek macam tu? Jaweklah elok-elok, jan mamurangsang. Lai mangarati tu? Lai. Lai mangarati. Jaweklah elok-elok. Minta maaf lah kalian ka si Zio. Maaf ya, Zio. Ondeh-ondeh, manga bagaluik tu? Lai, Uni. Ondeh-ondeh, sumbang bana dicaliak urang, usah makan sapanjang nyampang. Makan pakai tangan, genggam nasi jo ujuang jari. Makan lambek-lambek, jan makan jo sendok. Makan bukan lambek-lambek, jan manangguang gadang-gadang. Kok makan jo sendok, elok-eloklah, jan sampai balago gigi jo sendok. Kalau tambuah ingek-ingeklah, kana-kana maningga, lah mangarati tu kawan? Lai, Uni. Jan babaju sampik jo, bia nak nampak, bia nak nampak bantuak badan tu. Apolagi tasimbang jo ateh bawah. Jadi tontonan jo laki-laki, satantang model jo potongan, sasuaikan jo bantuak badan, sarasikan jo warna kulik, sarato mukasuik nan dituju, buliah nak sajuak dipandang mato, lai mangarati tu nak gadih? Elokanlah baju tu lai. Iyo nak gadih. Eh, yang itu lah, karajo lain, eh, capek lah, capek lah. Eh, capek lah, ya. Astagfirullah, manga karajo nak gadih tu? Sumbang dicaliak urang, karajo nak gadih tu yang ringan-ringan. Bisuak-bisuak ko, karajo teh elok-elok asa lah yo. Itu karajo laki-laki tu mah, lai mangarati tu? Nantun lah inyo sumbang duo.